Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Peserta didik SD Negeri Mantuil 4 Banjarmasin, Jalan Ujung Benteng RT 07 Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, menyambut hangat kedatangan jajaran Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin, baisukan Kamis 8 Agustus 2024, nang menghadirkan pendongeng untuk menghibur peserta didik di sekolah terujung di desa terpencil di Banjarmasin ini. Peserta didik SD Negeri Mantuil 4, Jalan Ujung Benteng, RT 7, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan menyambut hangat kedatangan jajaran Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin, baisukan Kamis 8 Agustus 2024. Kedatangan jajaran Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin kada hanya menjalin silaturahmi, namun menghadirkan pendongeng untuk menghibur peserta didik nang berada di sekolah terujung di desa terpencil di Banjarmasin ini. Kenapa kamu sedih, wahai ular? Aku sedih, Paman Lalang. Iya, sedih kenapa? Aku ini semua anak-anak gak suka sama aku lah. Oh. Apalagi yang gak suka aku, ada petani. Kepala Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin Ehsan El Haq, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan, kunjungan ke sekolah-sekolah dengan membawa buku-buku ini merupakan program rutin nang dilaksanakan dinasnya, karena perpustakaan keliling ini merupakan solusi nang baik untuk menjangkau sekolah-sekolah nang berada di pinggiran wan terpencil, agar peserta didik tetap bisa membaca buku-buku nang berada di perpustakaan. Ehsan El Haq memadahakan, kegiatan nang jua sekaligus merayakan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-79 ini dirangkai pula dengan penyerahan bantuan kitab suci Al-Quran, buku-buku, serta menghadirkan pendongeng. Ya, jadi pertama, kegiatan hari ini kegiatan rutin ya, perpustakaan keliling, kita mendatangi sekolah-sekolah tingkat dasar dan menengah di Kota Banjarmasin. Yang kedua, juga momentumnya terkait dengan bulan Agustus, perayaan Hari Kemerdekaan. Nah, kita membagi bendera, kemudian juga membagi buku ya, bantuan dari pemerintah kota maupun dari Tiga Media ya. Dan ketiga, kita juga mengadakan acara mendongeng buat anak-anak di sekolahan ini, terutama sasaran kita adalah sekolah-sekolahan yang agak terpencil, yang jauh dari pusat kota. Nah, harapannya anak-anak ini mendapatkan keceriaan lah dari pihak kita, dari pihak pemerintah, sehingga anak-anak juga ataupun pihak sekolah merasa diperhatikan oleh pemerintah daerah. Pak, selama ini gimana antusias setiap sekolah di saat didatangi, apa, perpustakaan keliling, Pak, mungkin, Pak? Iya, betul. Jadi secara keseluruhan atau hampir seluruhnya memang antusias ya. Perpustakaan keliling datang hadir langsung ke tempat mereka. Tanpa mereka perlu bersusah payah mendatangi ke perpustakaan Siring ataupun perpustakaan di Taman Kamboja ya. Lurah Mantuil, Normansah, mengucapkan terima kasih kepada Dispersip Banjarmasin yang telah berkunjung ke salah satu sekolah serta memberikan bantuannya berupa kitab suci Al-Quran kepada pengurus musala yang ada di kawasan Kelurahan Mantuil. Kami mengucapkan banyak terima kasih kepada Dinas Perpustakaan atas kunjungan ini, karena ini adalah merupakan bentuk silaturahmi dan perhatian dari dinas kepada kami di SDN Mantuil 4 ini, dan lebih khusus lagi untuk warga RT 6 dan RT 7 dalam pemberian bantuan kitab suci Al-Quran untuk tempat ibadah. Oke. Pak, menurut pian gimana selaku lurah di kawasan sini, Pak, dengan adanya ini? Ini kan mendongeng jua ada jua nih, Pak, dilaksanakan, Pak. Apalagi menyasar ke SD-SD. Ini sangat bagus lah menurut pian, Pak. Ya, itu sangat bagus sekali dan itu hal yang sangat positif karena di saat ini kan anak-anak kita sudah pola pikirnya sudah beralih ke gadget. Nah, artinya dengan kegiatan ini mendongeng, mudah-mudahan membawa apa, memfeedback kegiatan gemar membaca yang mana nilai plusnya dari hasil Gemar Membaca itu sangat manfaat luar biasa bagi masa depan mereka. Untuk kegiatan-kegiatan semacam ini jarang didapat. Nah, alhamdulillah dengan adanya kunjungan ini, anak-anak mereka juga sangat terhibur dan juga menambah wawasan dan menambah pemikiran mereka. Kepala SD Negeri Mantuil 4 Banjarmasin, Subeli, memadahakan sekolahnya sudah dua kali dikunjungi pendongeng gasan peserta didik. Subeli pun menyatakan bersyukur dengan adanya program mendongeng lantaran secara kada langsung menambah wawasan gasan peserta didik serta bisa mengalihkan mereka dari gadget. Kami dari kepala sekolah yang pertama-tama mengucapkan di atas kunjungannya dan apa, baru pertama kali datang ke sini, kami banyak banar berterima kasih. Kemudian atas kunjungannya, kami sebagai kepala sekolah itu banyak mendapat pengalaman, Bu, khususnya di bidang dongeng tadi. Kemudian juga ada bantuan dari perpustakaan wilayah berupa buku macam-macam. Jadi kami sebagai kepala sekolah banyak berterima kasih kepada Bapak dari perpustakaan. Kalau pendapat kami mengenai kunjungan ini, lebih baiknya lebih apa, lebih banyak lah. Inggih, lebih rutin lah gitu, lebih rutin atau satu semester, satu semester ya ada kunjungan. Oke. Tapi kalau tiap bulan kada mungkin jua ya. Mungkin kegiatan belajar mengajar. Oke. Tapi kalau sewaktu-waktu, misalnya satu semester bisa. Ini sudah dua kali, Bu. Ke sini, Pak. Melakukan dongengnya. Untuk menuju ke SD Negeri Mantuil 4 Banjarmasin ini kada kawa menggunakan kendaraan roda empat, namun hanya bisa dilalui kendaraan roda dua. Sehingga untuk mengangkut buku-buku tersebut, Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Banjarmasin menggunakan jalur sungai dengan waktu tempuh sekitar sejam.